Klă rơđah, boh phrâo tơsă tañ ba klĕ, hơdôm tơlơi tui ƀu rơđah kơ mơnuih ngă pơjing hrŏm anih sĭ droh. Samơ̆ pioh amra tui hmâo kơjăp hiam tơm kơnar amăng djŏp hơdôm ala lŏn pơplih, lĕ kiăng mơnuih ngă đang hmua thâo hluh, bruă wir rơđah ăt rơmang thâo kơjăp tui hmâo hơjan mơ̆ng pơjeh tơsă tañ, pioh dŏng kơjăp hmâo pơngia mơboh djơ̆ hrơi blan. Kiăng kơ juăt tơngan črâo bruă anai lĕ, kăn pô mơnuih ngă hmua Sơn La ngă lu thŭn rơgao, tơdang blung mĕ jua pơplih hơdôm rơbâo hekta boh phrâo tơsă tañ amăng kual đŏm. Thâo kỹ thuật, hmâo tơlơi thâo pơkru rơnăk wai mĕ jua, jrao wai rơnăk kơyâo pla djơ̆ rơwang črăn. Hăng lĕ mơta bruă bum sĭt tơlơi tui, hrup hăng hrơi anai mơ̆ng pơjeh boh phrâo anai. Ƀing gơmơi tŭ mă pơkŏ pơjing trôm hră črâo blang lŏm pơđŭt pơkŏ pơjing hơdôm gru rup sĭt rơđah tui hơdră mơneč, djă tơngan črâo bruă sĭt rơđah brơi gru rup hăng hmâo hơdôm bruă ngă rơđah. Ba hơdôm kỹ thuật, pioh črâo blang, pơtep hăng hơdôm pơjeh boh phrâo, ƀơi hơdôm kual anih brơi hmâo ană hiam hăng tơsă kơñĭ. Tơm mă hơdôm thŭn pơ anăp ƀing gơmơi kiăng pơƀut tơr pơmĭn hloh dơ̆ng gah khoa học kỹ thuật. Ƀơi kual kơdư boh phrâo tui pla pơƀut ƀơi pơbiă čar hrup hăng Lào Cai, Sơn La, Thái Nguyên, Bắc Giang, Hải Dương, Hưng Yên hăng Hà Nội. Amăng anŭn Sơn La, Hưng Yên lĕ dua čar hmâo ala lŏn pla rơnuh rĭm thŭn hlăm phrâo 60.000 tấn. Hăng lĕ nua boh phrâo lĕ mơ̆ng 40 truh 60.000 prăk kilogram lĕ ngă kơ ană mơnuih pla ngă hmua pơplih. Mă mơ̆ng phŭn prăk kual bơlan trung ương ƀing ta prư̆ lĕ tui kơyar đĭ rơhaih hloh. Tơm mă ƀing ta brơi kơyar đĭ samơ̆ nik kơnar ƀu hmâo lĕ tơguan nao amăng bơyan lĕ hrơi bơyan. Bơyan lĕ mơ̆ bơyan lu hloh mơ̆ng hơdôm mơnuih ngă hmua ƀơi jing khŏng. Ƀu hmâo pơngŏt kơ pơkơtưn, ƀu hmâo pơngŏt kơ pơjuă nua. Pĕ truh pơ ƀơi lĕ hrơi blơi truh pơ anŭn, anai lĕ bruă mă sĭt mơnuih ngă hmua ƀơi kơčăng kiăng, hăng djơ̆ bơyan hrơi mă sĭt.